Munero matu wa mathithia wa ruberu rwa ni Cindy Karwitha na ngetwa Phineas Imana. Twithirwe tukiotanira mwanka muthia na utikethirwe ukiula ntuku ya rwari kinya ntuku ya kalono. Na ndeto cia ruthaitha tuikambiriria thaa ici ciongwa. Munini wa William Ruto rwirone rwa giti kia urais Rigathi Gachagua nethirite nindi akirikairia ndiunga yikia ntuku ya ithatu kaunti-ini ya Meru. Arerua arethirite nindi ikakia campaign cia Kenya Kwanza ntere cia Igembe na gwita na mbere na kuringira ndebe munini wa rais kenda kura ciana gikabone kia gutungiria nthiguru ya Kenya. Amwe nabo yaberete kumenyithua ni mwandiki wetu wa ndeto Nicholas Chabari agututariria ni atia mubunge wa Mathira nethirite nindi akimatuka kwa withone nyuma ya nthuki mbithi bamwe kwithira bakithukaira musafara yukie. Rigathi Gachagua, twari akumba kwithira akiathirwa au na akumba kwithira akiona thina iria ciathirwa au. Riri ndiunga ya Rigathi Gachagua uria ni munini gwa Daktari William Ruto kiri Kenya Kwanza, ndiunga ya ntugu ya ithatu ntere cia Ameru, na ntugu ya imunthi ndiunga ino yanjirie ntere cia Athi, na mucemanio uthiite na mbere. Hello. Pole sana. No indi kugwa gwa kibanda giki antu botwite bathikiritie mucemanio uyu, gutiarigiria mantu mathi na mbere. Aitumbite kwithira tukiaraniria na His Excellency the Deputy President William Samoei Ruto, tukaumba kwithira tukiaria buria Athiru kukaumba kwithira kwitetheka, nontu Athiru tukwithira twi nyuma na inya mono, na no mwanka Athiru yumbe kwithira ikibenefit, na kubenefit kwa Athiru ikwithira kwina barabara imbi. Bokinya Mutuati, mantu mathi na mbere o ta withire, na siasa ciathi na mbere na kwonekana ta ka ikuringwa. Uhuru wa Kenyatta ni atutiganairie, atwaraga Githumo, akainaga rege, wira witũ ũkĩrũgama, aranegenaga ira atĩ nĩtũramwĩra ainũke, nĩ ithuĩ tũramwĩra ainũke kana nĩ inyuĩ? Si ni nyinyi mnamwambia? Ni nyinyi mnamwambia aende nyumbani? Aende nyumbani? Aende pamoja na mzee wa kitendawili? Mheshimiwa Gachagua, sisi tuko hapa na tunakukaribisha na twakwambia hawa ni UDA kamili. Ile kelele unasikia ni bure, ni ya kueta metho achiula tebwa. Ti kiama kingi kiaburetera pesa mfukoni. Bukairua ni Doctor William Samoei Ruto. Ari ndikwirwa antu ba Mutuati, King'ang'i narabaikirie kiri Azimio, abaikia kiri kitendawili. Ni mma kana ni urongo? No indi nyuma ya ndarika inkai, maiga manjiria kubutana iguru, na antu bathangaranua a buru, kieni kia gikuri gikujura antu giatigwa kitheri buru. Indi nyuma ya ndarika inkai, atongeria bamwe bao batongoretwe ni Mithika Linturi bacokire kairi na kwanjiria kumeneria ikarika riri, bakiuga batitigiria untu ta ubu buthi na mbere na kwonekana bukiruthwa igita ria ria siasa. Nyinyi watu wetu, nataka mdumishe amani, msijali na msiwe na wasiwasi. Mundu wa aibu, kwenye kuleta mambo ya aibu ya taa. Sasa kama tobeto, wangu akiomwania, wangu akiobani bonde. Na usalama wetu utakuwa imara, na elimu tutaimarisha. Nadhani wanakubaliana nayo. Ukara wa mbia cio eta wikia maia, uringa muntu, bamwe cibitari bari, bangi baumire. Indi we ukuritite agenda iu ri, utethekere na mbi? Yara ya kurwa ni mbi orwira, ndwe njara ni kwonania uroriti, ndwe njara ti ekurwa, matharau yati na ngui. Nkuruki ya gukinya akari bobongwa ibameneretie mantu mama, bakiuga ayuthi batibatiri kwithirwa bagitigiria gutumirwa abuthuku gisiasa. Bara tugwitwa Mutuati Division, tukenda kuthukangirwa icima bietu i wanasiasa. Nontu ati kureta ana bawe beya wikia maia mucemaniene ya yu. Nontu mwekuru ake ati kuya mucemaniene ya yu. Kwou mimi nimesikia vibaya na nkwigua bubui mantu jau jakarika. Nontu bwa kwithirwa batwi twina kura kiondone, tukenda utumira aana betu nae, nontu nkwigua bubui mono riria ndona antu bamwe baringi. Riria we welei umenya umba kwithirwa i mutonyo kwa uringa kana ukethirwa i muntu wa njenu. Ntu inya ruuji bwabu ibuthomi, bukaromba iti, na bwaromba iti, gutithwa tabia imbea muntu aikua maia. Tubuka kuthukiritwa na Mutuati na mbica yetu ya Mutuati. Naarua antu betu bakumia na kubatemangwa. Kuma Mutuati Igembe North, Peter Nicholas Chabari.